Je range un poème de Charles Baudelaire auprès de l'écharpe de mon ami suicidaire. Les rayons de soleil du matin en hiver, auprès des billets d'avion et de la crème solaire. Je range le thym, la sauge et le romarin auprès de la liste des courses pour demain, et les numéros de téléphone de mes copains auprès du bon vin et des câlins. Je range les politiciens passionnés auprès des artistes tourmentés, ma guitare auprès d'une photo de ma maman.